Damai di batama sumurung siang saluhur roha, di mana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas madita saruna kadamang dohot dainang hahaangginang pinaribot, jalo hamuma tabe siak kami, padita joki manaik manalu, nama kobasi di Huria HKBP Aritonang, Resort Muara Distrik Saplonom Hubang Hadicaran. Akadamang do dainang bawot mahita tuminggu pa 27 dung gerentatis. Ubah ini malo samu hamilau mamaritahon hata de debata tutonga-tongata. Marhite aku itu bagasta manalu rumai jukjanam. Angget marhite aku itu pon boi lam tarbarita lam saurma hata de debata tu saluhut hita akamang do akainan di dia behita maringanan. Atau taparadima roha do pikiranta tarlumumi bibilta lau manangihon hata de debata nagabi jamita di minggu pa 27 dung trinitatis di mana dia netsian panuriran Jeremia bidu 20 sia mamuka mai sir ayat na parjolo di ujungi mai di ayat na papituhon Jeremia bidu 20 sia ayat sada saharo di ayat pitu songron mahata ni jamuba hujahahon ma dihita odohata ni surat latinomos di panuriran Jeremia sian Jerusalem tu pasi-pasi di situa akka natarbuangi doho tu akka malin doho tu akka panuriran doho tu sadok bangsoi akka naum binwakon ni si Nebukadnesar sian Jerusalem tu badu dung tarbuan raja Jekonya doho jolmana ro di akka napinakias akka iduk ni Juda doho Jerusalem doho akka padihau doho padebusi sian Jerusalem natinos na tu Babel marhite sian si Eleasa anak ni si Sapan doho si Germaya anak ni si Hilkia na si Nuru ni si Sedekia raja sian Juda tu si Nebukadnesar raja sian Babel ninnado sokono dohata ni Jehovah Zebaoth di batani Israel tu saluhut naung tarbuang akka nahubuak konsian Jerusalem tu Babel pauli hamu akka bagas laos ingani hamu jalapu kahamu akka perlak laos pangakamu parbuena buat hamu ma perempuan bain jolmamu asa tubuhon anak doho boru hamu paurohon hamu anak muna jala boruhon hamu boru muna asa tubuhon anak doho boru nasida asa sopar hamu di sini jala unang moru bilangan muna rikopi hamu huhut hasonangan ni huta habuang muna nahubahini jala tahyaku kamu nasida tujahuba ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu ido yanggo sahat nihata ni dibata akadamang do dainak mahinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus sudedo halak di portibion sudedo halak namangun naik do marpakirimon do marsita-sita do asa maduma nguluna asa guk hadumao natuk maboy mabain nguluna dinggan natuk boy mabain ngulu di julmai boy mardame sona alai nagami syukur-syukur boy do halak maduma alai nagami syukur-syukur sia dia do harorona alawasa kamando akainan boy do halak maduma sia akadalan naso sitong tentu natahirin bohado hita boy maluma ngul taon boy maluma sian dalan nasitong dalan nahinalomohon ni debata jala marhite huruf luja do gugu naum tagugu lau mamuna akadama do dainang nahinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus rupani molonunga manuma inguluniba bohado cukup do olah ini molonunga maduma nguluniba keluarga niba bohado cukup do hanu mauni holang sahat di iba omma nanaing si idawta marhite turpu jamita di minggu ba 20 tuluhonon
Marhite panuriran Jeremia bidu 20 sia ayat sedasa rodia ayat itu. Ala dorang saat kita tusi tai de majolo akamang do akena ahado na masa di perdalangan di bangsoi. Panuriran Jeremia nungarap dohot bangso juga manang Israel Selatan adorang sohabuang adobe bangsoi sahatu ala nihado saun nasida gabe terbuang nasida tu Babel gabe ima uhuman ni dibata tu bangsoi nagabe hatuban nasida di Babel nagabe terbuang bangso juga tu Babel satu Babel tongdo didongani padurangan Jeremia perjalanan di ngulu akka bangsoi alai gabi arung sada pergeseran di ngulu di partodion di bangsoi boy do rupani ai bangso naung dipilih di bataru hawi ai buasa gabi tarbuang kami ai buasa dang holong rohani di batatu hawi boy do rupani songoni na nihatahon niya kabangsui di bagasan gadug ngulu nasida manang di bagasan rohana sida alay kamang do takailang ubahen alani ido di ida nasida bah dauro di batang songon nasotari do hagugon di batang atar buat kita dang adong padongan yon dang adong pangurupion di batatu hitam ubahen gabi terpengaruh do akabangso juda tuaka panurirang pergagap terpengaruh do akabangsui mabigi aka hata lahiat ni hatahon ni aka panurirang pergagap sada contoh rupani songo panurirang hananya na adong bibidu 22 panurirang pergagap naholang pabuahon aka na tabu-tabu panurirang pergagap naholan pabuahon aka na dinggan-dinggan buham asal tabu sonang tarbinigian nang songoni diaka roha alai akamang do akainan disodo di batunduhon panurirang Jeremia na tinudoni di bata ayang go panurirang pergagap padurirang songkihan hanya na pinildik ni raja siya tonga-tonga ni harajaw alay molo panurirang Jeremia imana pinildik ni di bata ido bayan toktong di pasah di batama tonana tu si Jeremia asa di pasah tonani di bata tu bangsoi na ikod do 70 tahun nasida gabi terbuang di bata akarabang do dainang molo dayan wain itu pukon naking omma surat natinongor ni panurirang Jeremia siang Jerusalem tuaka pasi-pasi ni situa na terbuang dohot akka malim dohot akka panurirang dohot usadok bangsoi inna nah siya terpukon adong tulu tona na pinasahan di bata tu bangsoi nampe di tonga-tonga ni habuangan nasida disodo di batu duho di bata pakirimon natakas tu bangsoi marhite panurirang Jeremia di pasak di bata pakirimon tu bangsoi marhite panurirang Jeremia na parjolo di dok akamang do akaina di ayat 85 asa nampe di habuangan bangsoi pauli hamu maaka bagas dena laos ingani hamu jala kahamu akka porlang laos pangak kamu parbuena dan di pasobu di bata bangsoi tongdo dio di bata bangsoi akamang do akena nang pedi habuangan nasida di sidu naing asa di boto nasida na toktong do pedi bata na mga ramoti ulu nasida nang pedi bagasan hamaolon nang pedi bagasan sitaonon nasida ala di dosa nasida do toktong do di patulun di bata holong toktong do di patulun di bata asin di rohana ubain di pasak di bata tonana marhite panurirang Jeremia asa sudi bang sujuda na di bagasan habuangan pauli bagas mangingani tukaporla jaletanam manasa parbuena
Ala memang di hati-hati di situasi ai darong yang ana sida ai darong tano na punasana sida. Artinya menutupi adong tano manang pagulaan di si nasi pakiam do holat hak pakai do ropani aga bangsoi akamang do akaina. Jalan kedua hun taida kamang do akaina didok di mata buat hamuma parupuan bahin jolmam asa tumubuhon anak do boru hamu paorohon hamu anak muna jala boru kamu boru muna asa tumubuhon anak do boru nasida asa sopar hamu si jala unang muru bilang hamu di tona di bata na kedua hono nak kamang do kainan molo sian kultur budaya ni bangsa Israel haja Hudion tentu si tokado molo mangalap buru di halakna mardebatasi liban si tokado artinya ikon tu sesama nasida do nabui marhamulian mangalap buru rupani songonaking didok di si buat hamu parupuan bayin julmamunin na asa tumubuhon anak do buru paorohon hamunin na paorohon dambui ngatoras paorohon anakna tuaka na di luar na di dulu nasida na so sahorong do nasida na manuba debata apalagi na manuba debatasi liban ikon nasian horong nasida do tong akamang do akena asa buha itu naking asa didokna asa sopar hamu disi nang pedi habuana naing di padutun di bataro asin di rohana boy dotong marpino pari bangsui nang pedi bagasan si tahonon manang hamoron nasida di habuakan ta jala na parpuri di patuluhon di dok tonani di bata rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangamuna nahubahini jala tangi akong kamu nasida tu Jehova ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot kamu oma nabuira idawta na berkaitan tarimo tu topik ni minggutta topik ni jamitanta bohado asa buih hita na mangulun marhadu maun rap marhadu maun dohot akka na humalia nanuai na parjulo na yung ideal takamang no akkay nang naking gurok kami sudedo halak naing maduma alay suku-sukun na siya dia do haruruan hadu mauni. Dari mana datang kesejahteraan itu? Apakah dari jalan yang benar atau dari jalan yang tidak benar? Banyak orang yang memiliki kesejahteraan, memiliki segalanya, tetapi bukan dari jalan yang Tuhan kehendaki. Akadama do dainang najumulo kaki hidup buhado makarikoton hasonangan di hutahabuangan muna. Mari coba kita lihat, kita ubah konteksnya hitung-hitungan di permulut. Mukid doboi gabe maduma permuluon torok halak manang nahumaliak kita molo sojumulo maduba ima maduma ima. Totu ikut jumuhano molo nunga maduma do muluku baru deh bui au rupani dia di pasu-pasu tu akadonga lumayan bui mengurupi dasida asato maduma nguluna. Arwah istilah kalimat didok di sada dia kamang doa kerenang biar kambing di kampung sendiri tapi banteng di perantauan nenda edik melagu anak muda. Biar kambing di kampung sendiri tapi banteng di perantauan. Ale mulak menakis undang-undang kanu buhado mulu pe banteng artina boy dokonon berhasil ibadah di perantauan buhado. Keberhasilan nai hadu maun nai sia dalam nasi tongdo manakda. Mulu sosia dalam nasi tonggo dangadong lapatan ini. Naholan mabuan mulut tatu akka dosa do akaman do akena. Nagabi pagukon akka dosa tadu hita isi. Molo hadu mauni tak dapat
Molo kesejahteraan ini hamorau kita dapat sia jalan rasa situ. Alai buhado halak nama mula idona dapat teman. Halak na bekerja keras yang nasa guguna atau tu marhite tangi yang do pos biroha sia debata do pangaramotio na sia debata isima jaro ni halak naung makalujahun dan bulana gabe jupang ma aka na pinarsita jupang ma aka pangomuan na dinggan hobartuna ni ula akaramang do reinang na hinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus gabi lungon kami di jabitat tadi minggu nasalku tarimo tu nama manangyakon sudi halang itonga-tonga ni politik nila nuay nakamang taida siya tupukon di doktong naking jalatang yako kamuna sida tu Jehovah ay molo marhasonangan hutay marhasonangan ma dohot kamu buhado patupahon hadumau secara bersama-sama molo buat siang konteks tu jamita manang jamita tadi minggu nasal secara realitas sudah hani maul doh kamang doake patupahon hadumau ganub daerah nuain bunga jadi saja otonom alai ternyata otonomi daerah dan gabi menjamin bui gabi maduma luati tidak menjadi suatu jaminan bisa membuat daerah itu juga menjadi sejahtera. Tidak menjadi suatu jaminan meningkatkan kesejahteraan seluruh masyarakat yang ada di daerah itu atau kabupaten. Buasa. Kenapa? Karena orang yang memimpinnya dalam proses untuk mencapai kursi pemerintahan yang dia dapat juga menghabiskan banyak dana untuk meraih suara dari masyarakat. Ido bain menubo ido kono nakamang do akainang sama dijamitaku di minggu nasalku. Aido ala gumudang ko suara na sindo pakan gabi gumudang maka pembangunan sian tu tuluatan. Ala otik do suara nama milik nasida siak putaon manang siak kecamatan gabi hurang mak perhatian ni nama uluani tu daerah. Ala memang politik dari pakai ima politik isi nama ngurupiau ido si urupan isi nama monak konau ido si hokopo HP bohado marido terpukul ido menciptakan kesejahteraan bersama Oma nama ol akamang luakainan ala memang guru tahu hidup kita ini masih terkait dengan istilah balas jasa. Ngolu tahun dang balua dope sian naginoaran ni balas jasa ku ulu diurubi hoa urubi. Ito loko au betul. Idope dihitak kamang doa kainan. Idope na masa realitas ngolu tahun. Ido baik salilingi do HP, saliling ukuran balas jasa do HP di ngolu tahun. Dang bui hitak kamang doa kainan gari pajok-jok kon harumau. Di toropan halak manang Rabbo akadongan na humalia mulu ukuran balas jasa aso dia di rupiah mau rupaku rupani alamar itu terpukul di jauh kita kaman doa kainan bagaimana kita menciptakan kesejahteraan bersama terlebih dahulu buharo jebulu multu boy dirikon maduma buharo ngulukon tarjo lawa mikiri dongan nahumalia tetanggaku hubar jabuku molutuk do si urupon nasida asapinoma boilang dumenggan perguluan asa itu di situ terjauh halak Kristen akaman do takainan molidok menciptakan kesejahteraan bersama terjauh halak Kristen asa gabe pasu-pasu tudongan jauh mulu naik asa gabe pasu-pasu 10 tahun pada umat aka istilah manang pangalahu roha siang naking dahudok tari waktu balas jasa mulu disido ukurannya mau do kita gari pasu-pasu mulu tung pedak ya diurupi dokat tayi iba mulu tung pedang hea ditolong dokat tayi iba alai mulu taida do perluhian ibadah rikut ibadah kaurupi ma ibadah
asa disima tarida rohana marpanarihono natuk memikiri dongan nama karikotam asa sianima tarida ma natuk duhita tong law memikiri nguli jolma asa tunggoi maduma itonga-tonga ni nguluna akadamang dohok dailang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus nabadua ho bidok di kalimat parpudi ayat papituhon ay molo marhasonangan butai marhasonangan ma dohotam mulai di pangaratoan iba kamar akailang songonaki kambing di kampung sendiri banteng di perantauan hasil yang iba di pangaratoan alai keberhasilan di iba hadu mau di iba holon loho di iba holon di iba sapi ingok ma iko godangku halak nama nanaing medebu kita akan banyak orang yang akan berusaha menjatuhkan kita ala wasa ala hola diri terutama kita kama dahulu kita memikiri dongan na asing apa ini tadi pangaratoan diutani halak kita buhado mulung di pangaratoan hasia iba madu iba tu maiba mengurupi akan humaliang nang pesian aka ugamu na asing asasiani matarida bah sono dope halak Kristen sono do HP sintur Kristus tang beso sintur nang beso sintur Kristus dasida alai boy di ida dasida boy di dai dasida oh sono do HP pangajarion di Kristusi tu halakon marpanarihono tu halakon Tuhani HP dak beso Kristekan asa di dasida akama tu akena ubah ini mulu banting do kita mulu berhasil kita kamar di pangaratoan sarana yang dohonon tarjuma kita lawa mikirhon akka nahumalia alai itu jumul mat taida tubaga sendirita tubaga keluarga so tunggu tu kamar akailang saya tak urut dah kadongan nahumalia hape gudang dopi akka keluarga ta na ikut situ buat hape gudang dopi akka hang kita na naik si arah honoton hape gudang dopi akka bur anak di tulang ta anak di bur ta akka keluarga ta na ikut situ asa jumulu taida sian ruang lingkup keluarga ta ruang lingkup sudah akasi songkok tak dungipe taida ma tu akadongan kumaliang dari dulu ni hapor siapa akaramang do daina molo naking huro kami molo hola dirita do ta pikiri apalagi kita memikiri dongan na asing ingok ma iko gudang halak nanay madebu kita gudang halak naing berusaha menjatuhkan kita dari apa yang sudah kita dapat ubah ini do sarupa doi mau ditonga-tonga di huria buhama asabui dingkan hajonjongan di huria di pangaratoan dari di tango hatu buat dari tango perserahan tentu ikut batu duhoro dohoro ikut batu duhoro di huria itu songon dia parsawaran nadingkan songon dia do asadidai akan nahumalia masyarakat sekitar akka parsawaran nadingkan hinatonggi marhiti aka pambahinan na dinggan siya tonga-tonga ni Buria tu aka masyarakat Muhammadiyah asa hita te songon minoritas boy dapok ta tempat di rohani aka domata naso sa porsiang do dita sutung do kamang do kainan harorot tu pangaratuan pajongjok ko sa Buria alay da kanong tapatuhon parsawaran na dinggan tu dasida darong tapatuhon holong ni roha tu dasida irubahin gabi di gosa-gosa mahita itonga-tonga ni akka parsawrata di huria na adong di pangaratoan dasorna manguli mahita kamang akainan gabi halang par holong ni roha asasian holong ido gabi tuk mahita lawa mikiri hadu mau niaka keluargata si solhota doh akadongan na umalia atau berhak mahita kamang akainan gabi halang si par holong kita nanti kita memikirkan nanti kita mengalihkan rohata lau manatap di akadongata nama karikotor hidadinggan di akka parguluan hidungot akka pangurupion di tonga-tonga di parguluan nasida asasiani gabi taridama pargue ni hapor siauta taridama pargue ni muluta songon halak naung sinton Kristus songon halak nang majalo pasu-pasu siat di bata jala ikut gabi pasu-pasu tudong hancur. Tuhan tamana masuk-masuk kita selalu guna. Shalom, horas madi kita.